Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil 'azim. Bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله الذي جعل الاقتداء بالرجال الصالحين. الحمد لله الذي جعل الاقتداء بالرجال الصالحين الأخيار من أعظم القربات الموصلة إلى رب البرية. وقد أمر الله بذلك في محكم آياته بقوله أولئك الذين هدى الله بهداهم مقتدي وبالاتباع والاقتداء بالرجال الصالحين يبلغ العبد رفيع الدرجات ويدرك الخلوق بخير البرية. سيدنا محمد أفضل أهل الأرض والسماوات صلى الله عليه وآله وصحبه المقتدين به بالأقوال والأفعال والنيات. Amma ba'du. Segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala yang telah menjadikan ia akan mengikut dengan orang-orang yang saleh, termasuk daripada ibadah taqarrub yang sangat besar, lagi dapat menyampaikan kepada ridha-Nya dan lagi dapat menghubungkan ruhnya dengan ruh seafdal-afdal makhluk, yakni Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salawat dan salam semoga selalu tercurah kepada junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan para keluarganya serta para sahabat-sahabatnya dan orang yang mengikuti jejak langkah beliau dari dulu hingga sekarang. Adapun sesudah itu, maka telah berfirman Allah Subhanahu wa taala dalam kitabnya yang suci, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab. Sungguh adalah pada kisah mereka itu para anbiya dan mursalin merupakan pelajaran dan iktibar bagi orang yang memiliki akal. Dan lagi sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, uzkuru mahasina mautakum. Ingat-ingatlah kalian akan kebaikan-kebaikan orang yang telah mendahului kalian. Dan dalam sebuah kabar, apabila dibacakan riwayat hidup orang saleh dan para aulia Allah, maka turunlah beberapa rahmat Allah Subhanahu wa taala. Karena mendengar ayat dan riwayat inilah, berkeinginanlah kami untuk mengumpulkan akan sedikit riwayat dari kehidupan guru kami di dalam beberapa lembaran kertas yang kami beri nama Al-Ghausul Mughis min Abna'il Balghais, penolong yang nyata dari riwayat hidup salah seorang zuriat Balghais, dengan berharap agar risalah ini dapat menjadi obat bagi kerinduan kami, dan semoga risalah ini dapat menjadi wasilah untuk mengikut jejak langkah beliau, dan agar hubungan murid dan guru dapat selalu terjalin. Kata para ulama, gurumu adalah orang yang engkau tiru perbuatannya, bukan orang yang engkau ambil perkataannya saja. Maka bermula nasab beliau adalah Al-Habib Ahmad bin Muhdar bin Umar bin Taha bin Husain bin Umar bin Husain bin Muhammad bin Husain bin Alwi bin Ahmad Balghais bin Al-Ghais ibn Ahmad bin Umar ibn Ahmad bin Muhammad bin Umar bin Sahib bin Muhammad bin Abdurrahman Sahibul Hamra. Dan dari Sahibul Hamra inilah menyambung nasab beliau kepada junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Habib Ahmad dilahirkan pada hari Ahad
tanggal 20 Zulhijjah tahun 1396 Hijriah bertepatan dengan tanggal 12 Desember tahun 1976 Masehi di Desa Barangas Tengah Alalak. Dari perjalanan beliau sekitaran tahun 2000 beliau masuk ke pondok pesantren Darussalam atas ajakan marina beliau yaitu Al-Habib Wahab bin Ja'far Balghais. Sebelum Al-Habib Ahmad bin Muhdar masuk ke pondok Darussalam, beliau pernah merantau ke kota Jakarta. Dari kota Jakarta beliau bertemu dengan sepupu beliau Al-Habib Muhammad Nur, yang mana waktu itu Al-Habib Muhammad Nur menyuruh kepada Al-Habib Ahmad untuk pulang ke Martapura. Pada kurang lebih 10 tahun lamanya beliau bersekolah di pondok pesantren Darussalam. Sekitar tahun 2010 beliau pun lulus dari pondok pesantren Darussalam dan melanjutkan kembali kurang lebih 2 tahun di tahassus yang dipimpin oleh Tuan Guru Kiai Haji Muhammad Syukri bin Unus. Semasa di pondok pesantren Darussalam beliau juga sering menghadiri majlis-majlis ta'lim dan pengajian-pengajian yang ada di sekitaran kota Martapura guna untuk menambah wawasan ilmiah dan khazanah ilmiah beliau. Bahkan beliau juga sering berkhidmah kepada para ulama yang ada di kota Martapura. Dan di antara guru-guru beliau yang sering beliau hadiri majlisnya yaitu majlis Tuan Guru Kiai Haji Abdul Syukur, pimpinan pondok Darussalam, Tuan Guru Kiai Haji Muhammad Muaz, dan Tuan Guru Kiai Haji Ibron, dan Tuan Guru Kiai Haji Muhammad Nasih, dan Tuan Guru Kiai Haji Muhammad Wildan, dan masih banyak lagi guru-guru beliau yang mana beliau semasa sekolah selalu mengisi waktu untuk menuntut ilmu. Bahkan semenjak sekolahlah beliau sudah mulai terlihat ada himmah yang kuat untuk berdakwah dan menyebarkan ilmu dan amal. Hal ini terlihat karena bila ada waktu luang di masa sekolah beliau sering mengunjungi desa-desa dan berdiam beberapa hari guna melihat langsung dengan hal ehwal masyarakat dan mengajak mereka dengan hal yang langsung dicontohkan oleh beliau. Tercatat ada beberapa desa yang pernah beliau datangi di masa beliau masih sekolah, di antaranya desa Paringtali, yang kedua desa Bumirata dan desa Anam Takuti. Di 3 desa inilah beliau yang sering datang semasa waktu beliau sekolah di pondok pesantren Darussalam. Jadi sebelum Al-Habib masuk ke desa Mataraman, desa yang pertama Al-Habib masuk adalah desa Paringtali, Sungkai. Setelah di Sungkai, Hanyar Al-Habib masuk ke Bumirata, Hanyar ke Takuti. Di Mataraman, desa yang terakhir Sidin masuki. Setelah lulus dari pondok pesantren Darussalam, beliau pun menikahi seorang perempuan yang bernama Syarifah Naswa Sakinah Ibn Al-Habib Salimin bin Ahmad Balghais, seorang ulama yang terpandang di daerah Alalak Barangas. Setelah menikah, mulailah beliau memfokuskan diri untuk berdakwah guna menyebarkan ilmu dan amal yang beliau peroleh semasa di pondok pesantren Darussalam. Bahkan beliau menghabiskan seluruh waktunya siang maupun malamnya untuk menyebarkan ilmu dan amal. Ini di antara majelis pengajian yang beliau pimpin. Jadi almarhum selama Sidin masih hidup dan selama Sidin berada di desa Mataraman, waktu Sidin habis Sidin isi dengan waktu menuntut ilmu dan beramal.
Dan pada sekitaran tahun 2012 beliau diminta oleh masyarakat untuk memimpin madrasah diniyah At-Taqwa yang ada di Desa Mataraman. Maka dengan ini habislah seluruh waktu siang dan malam beliau guna untuk ilmu dan beramal. Beliau adalah seorang itrah atau zuriyat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang tidak membanggakan akan nasab. Jadi salah satu daripada contoh yang patut kita tiru adalah beliau tidak membanggakan akan nasab. Pernah pada suatu hari Sidin bepander, jangan sekali-kali Sidin membanggakan orang-orang yang ada hubungan lawan kita. Jangan mantang-mantang aku Habib, mantang-mantang abahku alim, jangan mantang-mantang kaiku alim, kaiku hebat. Itu jangan, ujar Sidin. Nang alim tuh kai, nang alim tuh abah, harusnya nang alim tuh aku. Nah itu Sidin. Jadi almarhum selama hidup Sidin kada pernah membanggakan nasab. Bahkan sewaktu hidup beliau Sidin bepasa bepander lawan ulun. Ujar Sidin, waktu dipasan, waktu halus Sidin sudah dipasani oleh Abah Sidin. Ujar Abah Sidin, bila keluar rumah gelar Habibnya ditinggal, ujar Sidin. Jadi nang Habib tuh di rumah aja, bila keluar rumah ditinggal. Artinya kenapa? Kada membanggakan nasab. Dan Sidin, jar Sidin, jangan berpegang dengan kemuliaan orang lain. Itu orang, kita apanya pang aja Sidin. Nah tuh, itu sifat nang Sidin tanah makan lawan kita. Jangan sampai membanggakan keturunan atau kemuliaan yang dimiliki oleh orang-orang nang dekat lawan kita. Dan lagi di antara beberapa nasihat yang sering beliau ucapkan, nyamani orang bila hendak jua hidup nyaman. Nah, ini prinsip almarhum ketujuh benar menyamani lawan orang. Itu prinsip Sidin. Jadi apabila ada tamu datang wadah Sidin, sepaling kada bener minum. Bila orang ya Sidin beelang ke rumah, bila satu mata aja banyu putih keluar. Bila sampai 10 menit banyu manis nang keluar. Bilanya sampai setengah jam atau sampai sejam lebih nasi nang keluar aja Sidin. Nah itu sifat nang Sidin tanam makan benar lawan kita. Mudahan kita sebagai murid-murid Sidin kawa meniru atau mengamalkan wasiat-wasiat Sidin. Dan lagi di antara nasihat-nasihat Sidin, utamakan dan perhatikanlah tamu apabila datang ke tempat kita. Nah ini yang luar biasa. Bila ada tamu datang ke tempat kita, diutamakan. Dan lagi wasiat Sidin, apabila ada orang yang alim datang ke tempat kita, usahakan jangan sampai bulik dengan tangan kosong. Nah ini adalah contoh yang luar biasa nang Sidin contohkan lawan kita di sini. Bila ada orang alim datang, jangan bulik tangan kosong. Sebab pernah aja Sidin di dalam kita pernah lagi sekolah Sidin belajar di dalam kitab Ta'lim Muta'allim. Bila hendak bisi anak keturunan nang alim, harus menghormati lawan orang alim. Nah jadi sini harus kawa kita mengamalkan neta. Nah jadi di antara wasiat Sidin, apabila ada orang alim jangan sampai bulik dengan tangan kosong. Dan lagi semasa hidup beliau, dakwah beliau bukan hanya dengan perkataan, bahkan kebanyakan dakwah beliau dengan cara
mencontohkan langsung. Nah ini dakwah almarhum Habib Taqi itu. Dan beliau lakukan karena beliau sangat menjaga hati masyarakat agar tidak mengiktiraf dengan hal ehwalnya para habaib. Nah jadi almarhum Habib nih semasa waktu hidup Sidin, dakwah Sidin jarang nang memadahi orang takuni ja kekawanan nang pernah mengawani Sidin tah. Jarang benar Sidin teh bawa padah jarang. Tapi dakwah Sidin langsung Sidin contohkan. Lawan siapa aja almarhum Habib ini bekawan akur. Baik orang nang beilmu atau orang nang kada beilmu, bahkan sampai orang nang kada tahu di napa-napa pasti akur bekawan dan arwahnya. Kenapa? Sidin bilanya bekawan lawan orang nang beilmu, kawa Sidin dakwahnya lawan perkataan Sidin. Tapi bila bakawan lawan orang nang kada beilmu, dakwah Sidin lawan kelakuan Sidin. Nah, pernah dulu Sidin bailang, Sidin nak bailang kayak kawan Sidin. Lalu di kampung orang, nah di perjalanan, terlalui waktu sembahyang, singgah Sidin. Limbah singgah, hendak empat sembahyang, ampun rumah dengar Sidin hendak sembahyang gelabakan. Kenapa gelabakan? Kada bisa sembahyang orangnya. Sejadah kada bisi, nang bini kada bisi mukana. Sampai-sampai diinjami orang sejadahnya, tapi bahalai tarwah atau dulu. Ada bapak ayah Sidin. Nah, mbahnya bulan kedua singgah pulang Sidin ke situ. Bulan kedua sudah siap orang ampun rumah tadi, tasbih ada begantung, mukana ada baandak nang bini, sajadah ada juga baandak. Nah berarti orangnya menggawi. Nah almarhum tuh kayak itu aja dakwah Sidin. Bila tak kawan orang mampina macal Sidin kawani benar, kawan kada sumbayang Sidin kada nyuruh tenang. Bila tak kawan orang nang Sidin biasanya tak, misalnya orang kada sumbayang Sidin umpat juga mengawaninya itu. Nah bilanya sudah maghrib isya bekawanan salah sampai jam 2 jam 3 Sidin kada sumbayang isya. Almarhum dulu sampai kada sumbayang isya karena asik-asik bekawanan jam 4 subuh aku hendak beisya, aku belum lagi di Sidin. Kayak itu aja pun Sidin membawai orang sembahyang untuk itu aja. Nang orang kada pernah tah sembahyang, nang orang kada tagawi sembahyang atau orang nang pengolar sembahyang kayak itu cara Sidin membawai. Karena tengah malam bisa Sidin, karena malam esok bekawanan pulang lawan arwah. Karena bila waktu isya tengah malam pulang sembahyang Sidin. Lalu jar orang nang takawan lawan Sidin, aku supan biasanya takawan Habib nemun kada umpat manggawi. Sidin empat juga begadangan bekawanan bepanderan bermalaman, tapi sudah tengah malam manggawi Sidin sembahyang supan aku di Sidin ja orang kawan nang Sidin kawan teman karena kada manggawi. Nah gitu jadi dakwah Sidin kada nang tagur nang itu kada. Bila sudah hati orang tersentuh hanyar Sidin menagur, kada nang ikam salah ikam nang kada. Pasti takune ja orang nang pernah kenal lawan Habib nih kada ada istilah kada nyaman lawan Sidin, pasti nyaman hati rasuk ya itu Sidin mengawani. Jadi dakwah almarhum kebanyakannya dengan hal ehwal Sidin, bukan dengan perkataan Sidin. Dan lagi pernah lagi kejadian Sidin tak kawan juga lawan orang nang kada bisa gawe sembahyang gua tadi, tapi Sidin katuju menanam mengawani. Waktu itu nang bini bila nang laki nenek keluar rumah pasti bemamai nyari laki. Tapi bila lawan arwah nang tulak kada sarik sampai berucap ulun bipe mun laki ulun lawan pian 2 hari 2 malam ulun himung aja. 2 hari 2 malam himung aja bipe kada bulik kesanya. Jadi jar almarhum akan apa jadi kayak itu. Inya mau bipe sembahyang bila lawan pian mon di rumah ulun suruh kinnya sarik. Nah ada orang nang kayak itu. Nah, itu luar biasa loh.
Jadi selawas pergaulan sidin lawan kita takuni ya orang nang patuh lawan arwah tuh kada pernah merasa kada nyaman, kada pernah bila terdapat sidin tuh pasti mangganang. Nah tapi yalah apa pangdaya lagi kada sidin kada panjang umur. Mudahan sidin dalam umur mendapat rahmat Allah Subhanahu wa taala dan mudah-mudahan kubur sidin dijadikan Allah taala raudhah min riyadil jannah. Wallahu alam. Mudahan ada manfaatnya ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin shalihah wa ila hadratin nabi al-fatihah. Bismillahirrahmanirrahim.